Un diwrnod, roedd Lleucu yn cerdded lawr y stryd pan oedd gwynt cryf yn chwythu ei het ymaith wrth ei phen hi, i lan yn yr awyr. Roedd Lleucu yn rhedeg ar ôl ei het i drio i dal hi, ond roedd y gwynt yn rhy gryf, ac yn y diwedd Glaniodd yr het yn ganol y croesffordd yn y pyllau o dŵr. Ceisiodd Lleucu i cydio ei het ond roedd gormod o geir ar y ffordd. Felly rhedodd hi i rhyw encil yn rhyw gornel y stryd. Shwmae, sut dach chi? Ga i eich helpu chi? Clywodd Lleucu rhyw llais gwasaidd yn siarad. Trodd Lleucu i gyrraedd y brocer yr siop lle yr oedd hi'n yn encilio yn siarad gyda hi. Roedd gyda fe llygaid cyfrwys a dengar fel llwynog. Roedd yr siop yn gwerthu bwyd poeth i gymryd mas, ac roedd Lleucu gallu clywed yr arogl o'r cigiau wedi eu rhostio a'r chwyth o'r llysieuyn wedi ei ferwyd. Roedd y gwynt wedi chwythu fy het yn ganol yr stryd ac dwi'n ddim yn gallu dod o hyd o fe, dywedodd Lleucu, yn pwyntio at ei het hi yn ganol y stryd, yn y croesffordd. Edrychodd y brocer gyda ei llygaid dengar a gyfrwys ar yr het yn ganol y stryd, fel y ffolau arno fe. Ar y gwta, ataliodd rhyw car yn ganol y stryd, yn union tu flaen yr het. Rhyw ddyn a aeth allan y car yn grwchnach am rhywbeth, fel yr oedd e'n yn edliw am rhywun. Am y meddwl mor ysgytwol, gwaeddodd fe. Beth yw y mater gyda fe? rhyfeddodd Lleucu. Ond roedd yr ateb yn eglur pan barhaodd Lleucu a'r brocer i gwrando ar y dyn yn ganol y stryd. Am mor ysgytwol, dwedodd y dyn, ar gyfer rhywun i daflu ei het i ffwrdd fel sbwriel yn ganol y stryd, gwaeddodd y dyn. Nag yw, nag yw, gwaeddodd Lleucu. Wedi ymlagiwyd eu hunain oddi wrth ei le o encil tu allan o'r siop oedd yn gwerthu bwyd poeth. Nag yw, barhaodd Lleucu, chwythodd y gwynt cryf yr het oddi wrth fy mhen i ganol y stryd. Doeddwn i ddim yn gallu dod o hyd o fe yn ôl oherwydd y traffig mor brysur. Wedyn, tynnodd y dyn yr het lleucu oddi wrth y pyllau yn ganol y croesffordd ac Adferodd y het i Lleucu. Diolchodd Lleucu iddo fe am ei gweithrededd mor caradus. Ar y foment hynny, sylweddolodd Lleucu y gallai gweithrededd di-angof fel hynny ddigwydd ar unrhyw foment ar unrhyw ddydd.